Кӑҫалхи хӗл сивӗ ҫанталӑкпа тӗлӗнтерме ӗлкӗреймерӗ-ха, ҫавна май пӑр шӑнса ҫитеймен. Анчах юханшывсем ҫинче пулӑҫӑсем йышлӑ. Вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-и? Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Хӗллехи сывлӑш температури иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан вӑтам виҫерен самай ӑшӑрах. Час-часах ӑшӑтса шӑнтнӑран юханшывсенче пӑр кирлӗ пек лараймасть. Уйрӑмах юхакан шыв ҫинче хӑрушлӑх пысӑк. Атӑл хӗрринче акӑ пулӑҫӑсем пачах хупланман шыв ҫывӑхӗнче лараҫҫӗ. Пӑр хулӑнӑшӗ кунта 5 сантиметр е тата сахалрах. Хӑрушсӑрлӑх виҫинчен икӗ хут пӗчӗкрех. Хӗл пуҫланнӑранпа пӑр ҫинче икӗ пӑтӑрмах пулнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫакӑн пек пулӑҫ тухса шыва анса кайнӑ. Юрать, хӑйсен юлташӗсем тата пирӗн пулӑшусем панипе ӑна спасательсем туртса кӑларнӑ. Васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра илсе кайса ҫынна ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Инҫе мар вӑхӑтра Шупашкар районӗнче тепӗр ҫын урине те амантса пӑр айне анса кайнӑ. Ҫавӑнпа та каласшӑн халӑхсене, ҫынсене пулӑне тытма тухнӑ тухас умӗн шутласа пӑхмалла. Пурнӑҫ ҫинчен малтан, хӑвӑн сывлӑх ҫинчен тата ҫемье ҫинчен. Шупашкарти ГЭС ҫыранне ҫӑлавҫӑсем кашни кун тӗрӗслеме тухаҫҫӗ. Эрне варри ӗҫ вӑхӑчӗ пулсан та кунта вун-вун ҫын ларать. Тӗрӗслев ӗҫне аэрошуна ҫӑмӑллатать. Юр, пӑр е шыв. Кӑҫал туяннӑ техника кирек мӗнле вырӑна та ҫитет. Инспекторсем пулӑҫсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтереҫҫӗ. Владимир Скачков акӑ хӑйпе пӗрле пӑра тата ҫӑлав вӗренӗ илсе ҫӳрет. Ыттисен кун пек хатӗрсем курӑнмарӗҫ. Пӑр хулӑнӑшӗ ку лаптӑкра 12 сантиметр. Пӑр хулӑнӑшӗ 10-12 сантиметр пулмалла ҫуран ҫынсем ҫӳреме. Ну, анчах та вӑл хулӑмӑш чухне те ҫынсен пӗрерӗн ҫӳремелле ушкӑнпа утса пырса сикмелле мар пӑр ҫине, тапмалла мар пӑр ҫине. Ӑна тӗрӗсленӗ чухне ятарлӑ шӑтарса пӑхмалла мӗн хулӑмӑшӗ. Пулли тытӑнмасть пулсан та ку арҫынсем вырӑнтан хускалмаҫҫӗ. Чун юратнӑ ӗҫе тума сивӗ пулни те кансӗрлемест. Анчах хӑрушсӑрлӑх пирки самантлӑха та манма юрамасть. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.